Hello viewers, apni khan sob ke aro ekta latest video te welcome kuri ase. Ekta latest update ase aro Nagaland karne bhal khobor ekta ase. Etu karne etu video tu last tak sai dibi koina request kuri ase. Apni khan notun thakile channel subscribe kuri dibi aro bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase. Viewers, Nagaland te duita icon singer, Naga icon Alobo Naga and Mokoko Zau win Radio City Freedom Award 2023. To ekjon ekjon kurina janai dibo, tahan duijon alag alag category te jiti kena ase. Viewers, Alobo Naga and Mokoko Zau have won award at Radio City Freedom Award Season 7. It was announced on Friday. Alobo Naga won the Best Rock Artist category for his song "I Am Yours". To tai etu song karne jitise koina award paise, "I Am Yours". The category had 10 nomination. In this video message, the singer said he was overwhelmed and humble. He thanked God, his parents, his wife, and all his fans who supported him and voted for him. He went on to thank his producer KV Pucho and all those who helped him with the song. He also thanked the student from his music school for singing the choir part in the track. To Alobo Naga, sir Alobo Naga etu award pai kena tai sob ke dedicate kuri ase, taila fan khan ke, taila family member khan ke, aro taila producer khan ke, aro specially taila school la bacha khan ke etu choir gana part kura to etu karne tai etu bi dedicate kurina janai ase. Alobo Naga la Twitter account para etu janibo pari ase, "All glory to God, happy to announce that we did it. We won the Best Rock Artist at Radio City Freedom Award Season 7 2023. This award is all for you who supported and prayed for me. Let's continue to pray. This will be new start to another chapter of my musical career." To etu musical career karne notun ekta chapter ase koina etu sir Alobo Naga para. Mokoko Zau bi tai bi award jiti na ase. Mokoko Zau won the award for Best Hip Hop Rap Artist for his song Naga Manu. To etu Naga Manu tu bishi famous hoise gana. Etu Naga Manu tu this year release kurise koina apni khan sob ke janai di ase. Aro etu gana tu hoile nine category te nominate kurina thakise. Aro etu gana tu bishi famous hoise Nagaland te. Aro alag North East state khan te bi bishi famous hoise. Etu la reaction video khan bi bishi manu banaise. Aro manu khan tu bishi etu video te react bi kurise. Aro etu Naga Manu video te keneka ekta normal Naga manu tu keneka thake, etu la bi janaise. Etu words khan, lyrics khan tu bishi ekta impact kurise koina Naga lifestyle te. To in his message, the rapper said, "I want to thank God. I want to thank the Radio City Freedom Award, and also I did not do this alone. I want to thank my people, my fan for supporting me and voting for me." He also dedicated the award to Northeast hip hop